Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg thiab cov neeg txheeb ze sawv daws. Zoo siab tias muaj lub sij hawm peb tau rov qab los mus sib ntsib ntawm no kuv yog Miss Li. Lub sij hawm dhau los mus lawm kuv kuj los mus tham me ntsis txog cov seem cua khiav hauv peb lub vaj lub tsev, hais tias tim lub vaj lub tsev yog hais tias yus twb ua neeb, yus twb cheb vaj cheb tsev, kho koom ntsuj koom plig lawm es tsev neeg yeej tseem muaj qee yam cuam tshuam rau tsev neeg muaj kev sib cav sib ceg lossis muaj kev tsis sib haum xeeb ntawd ces yog tim lub vaj lub tsev. Tiam sis hnub no kuv yuav los mus tham txog hais tias cov khoom, txhua txhua yam khoom uas tej duab, tej khoom siv, tej rooj tej tog uas peb txawb hauv peb lub vaj lub tsev ntawd, txhua txhua yam khoom uas peb yuav los mus tso rau hauv peb lub vaj lub tsev ntawd, txawm yuav yog cov peb yuav coj los mus eb kom vaj tse zoo nkauj, tej duab uas lwm tus muab rau peb, peb thaij tau coj los mus nruab khaws cia hauv peb lub vaj lub tsev, txhua yam khoom hauv peb lub vaj lub tsev ntawd, nws yeej muaj cov seem cua, nws yeej muaj nws ib yam uas nyob nrog rau yam khoom ntawd. Yog peb tsis ua zoo saib, yus xav hais tias daim duab no nws yog ib daim duab uas piv txwv hais tias koj mus ncig ua si tom tab laj es koj pom ib daim duab uas muaj tus zaj nyob rau ntawm lub pas dej lossis muaj ib co nplaim taws, ib qho chaw zoo nkaus li lub tsua uas tsaus ntuj nyob rau ntawd. Yus xav tias nws yog daim duab zoo nkauj heev, yus nyiam heev, tiam sis mas daim duab ntawd nws kuj txhais tau nws mus rau ib yam lawm. Nws txhais tau nws muaj nws ib co seem cua nyob tom qab ntawm daim duab ntawd uas yus tsis paub txog, yus tsis faj txog hais tias daim duab ntawd txawm yuav yog thaij, txawm yuav yog ib tug neeg twg kos tau xwb los nws yeej muaj ib qho meaning nyob rau hauv, nws yeej txhais tau ib lub ntsiab nyob rau ntawm daim duab ntawd. Tsis tas li ntawd, tej yam khoom uas peb mus yuav tom tej tab laj los, txawm nws yog tej tug ntxhw, tej tug tsov ntxhuav, nws txawm yuav yog tej phau ntawv, lossis nws txawm yuav yog tej rooj tej tog. Nco ntsoov hais tias ib lub rooj tog twg yog koj mus yuav cov tshiab tshiab los thaum yus twb tsis paub hais tias lub rooj ntawd thaum tus tswv lossis tus neeg uas los mus teeb lub rooj, ua lub rooj ntawd ne, nws puas muaj cov seem cua zoo lub sij hawm thaum nws los mus teeb lub rooj ntawd. Tsis tas li ntawd, tsam twb yog tus ntoo lossis tsob ntoo uas lawv txiav los mus ua lub rooj lub tog zaum ntawd, lub sij hawm thaum lawv mus txiav nws puas yog ib tsob ntoo uas nim no muaj taug lossis tsam nws yog ib tsob ntoo muaj ntsuj plig. Tej yam zoo li no yus mus yuav tau coj los tso yus lub vaj lub tsev ces nws yeej muaj feem los mus cuam tshuam vim rau qhov nws muaj cov seem cua, muaj tej yam nws kuj tseem muaj ntsuj plig nyob rau ntawd thiab. Es peb kev ua neeg nyob no ces txhua txhua yam khoom peb yuav los rau hauv peb lub cuab yim neej ces ntau ntau zaus peb twb tsis nco qab faj txog li, peb tsuas pom hais tias nws zoo nkauj thiab kuv nyiam heev ces kuv yuav los mus xwb. Es thaum yus coj mus eb rau yus lub vaj lub tsev no ces ua li kuv twb niaj zaus hais lawm, nws zoo nkaus ib yam cov khoom pov haum. Muaj tej yam mas yus nyiam tshaj plaws li, coj los txawb rau yus lub vaj lub tsev nws yeej zoo nkauj, tiam sis tsam nws muaj ntsuj plig, tsam nws muaj cov seem cua uas nyob rau ntawm yam khoom ntawd uas tsis haum rau yus, ces nws tsis yog tias yuav los txhawb rau kom tsev neeg ntawd muaj kev kaj siab, tiam sis nws yuav los mus nqus cov seem cua ntawm tsev neeg ntawd ces yuav ua rau tsev neeg ntawd muaj kev qaug zog, muaj khaub thuas, tas kev cia siab, muaj tej yam mas tseem ua rau tsev neeg ntawd muaj kev sib cav sib ceg, tsis muaj kev haum xeeb. Muaj tej yam mas tseem ua rau tsev neeg ntawd khwv tau nyiaj kawg tiam sis mas tseem muaj tsis siv nyiaj thiab ceev tsis tshua tau nyiaj pes tsawg. Tsis yog hais tias txhua txhua yam khoom hauv lub vaj lub tsev es yuav muaj tej yam seem cua lossis teeb meem tag nrho, tiam sis ua tib zoo saib nyob rau ntawm tej yam khoom. Muaj tej yam mas thaum yus mus, piv txwv hais tias yus mus txog rau ib yim neeg twg lawv lub tsev, lawv yeej muaj khoom teeb tau zoo zoo nkauj, tiam sis mas muaj tej thaum yus mus txog ces yus nyuam qhuav nkag mus txog hauv lawv lub tsev hauv xwb zoo nkaus li yus twb muaj ntsis ua tsis tshua tau pa, zoo nkaus li yus twb muaj ntsis kiv taub hau. Tej thaum mas zoo nkaus li yus cia li muaj ntsis yuav tsaus muag lossis qaug zog. Tej thaum kuj ua rau muaj ntsis nkaus ci tshaib tshaib plab, ces ua rau uas nim no yus tus kheej lossis tus qhua uas tuaj saib yus ntawd lawv nyob tsis tau ces lawv yuav tau kev ub kev no tias lawv muaj chaw mus lwm qhov ces lawv mus lawm xwb. Tsev neeg kiag nyob rau lub vaj lub tsev ntawd los yeej tib yam nkaus. Thaum nws los mus zaum ncaj rau yam khoom uas txawb rau qhov chaw ntawd, txawm Txawm yog hauv lwm chaw pw, ntawm chav ua noj, ntawm hoob nyob, hauv chav dej los yeej tib yam nkaus. Es hnub no mus tom ntej, nej txhua tus uas los mus hnov rau daim lus uas kuv tham no, feem ntau yog cov uas ua li kuv twb hais lawm, hais tias yog tim vaj tse, tim ntsuj duab ntsuj plig, es twb mus thov niam neeb txiv yaig tuaj ua neeb koom ntsuj koom plig cheb lub vaj lub tsev dhau mus lawm los yeej tseem ib nyuag ntu me ntsis xwb yeej tseem ntsib tej yam, rov qab muaj tej yam teeb meem cuam tshuam rau tsev neeg ntawd. Ces tau tig los mus ua zoo saib, yog tsis yog yus lub vaj lub tsev, ces nws yuav tsum yog tej yam khoom uas yus nqa tau los ntawd. Muaj tej yam zoo li ntawd mas nws yeej nyob nrog tsev neeg ntawd txhua hnub txhua hmo, ces zoo nkaus li twb swm rau tsev neeg lawm twb tsis nco qab faj txog lawm. Ces txawm niam neeb txiv yaig lawv tuaj ua neeb los lawv tuaj cheb ib lwm xwb ces lawv mus lawm. Cov khoom ntawd, nim no cov seem cua ntawm cov khoom txawb ntawd nyob hauv lawv lub tsev los mus tau ntau xyoo lawm ces nws yeej nyob swm nrog rau lawv lawm ces nws yuav ua tej yam teeb meem cuam tshuam rau lawv li ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, peb txhua txhua lub vaj lub tsev txawm luaj lub cooj qaib xwb los tsim nyog hais tias yog lub vaj lub tsev uas thaum yus los mus txog hauv vaj hauv tsev lawm, ua rau yus kaj siab, ua rau yus zoo siab, ua rau yus muaj zog, ua rau yus so txaus, ua rau yus zoo siab los mus ntsib yus tsev neeg ntawd, ua rau yus tsev neeg muaj kev haum xeeb zoo nkaus li uas muaj ib lub kaus uas roos yus thiab yus tsev neeg, pov hwm rau yus tsev neeg ntawd. Es yus txawm nim no noj ib pluas hmo ib pluas tshais, yus txawm yuav pw los txhawb lub zog rov qab rau yus, kom kaj ntug tag kis yus thiab tsev neeg mus kawm ntaub kawm ntawv, mus khwv nyiaj khwv txiaj, mus ua liaj ua teb, mus nrhiav dej nrhiav num los thiaj li tau raws lub siab xav. Es yeej tsis muaj leej twg xav kom uas muaj ib lub tsev uas ua li kuv twb hais ntawd, mus ua teb ib hnub los, los pw los tseem pw ib hmos tsis tsaug zog thiab tseem mob duav, mob ib ce, tseem mob taub hau, tseem nyuaj siab xav ntau yam pw tsis tsaug zog. Ces ua tib zoo los mus saib tej yam khoom uas lwm tus tib neeg muab ua khoom plig rau yus, tej yam uas lawv ho tsis yuav lawm, lawv muab pub rau yus, yus cia nqa los mus tsev, yus tsis tau muab cheb, yus tsis tau muab ntxuav kom uas cheb cov seem cua cov pluas av ntawd mus, yus mam nqa los rau yus lub vaj lub tsev. Tiam sis mas yus cia li nqa los mus xwb no ces lawv cov seem cua ntawm lawv los mus cuam tshuam rau yus cov seem cua hauv yus lub vaj lub tsev no ces zoo nkaus li nws muaj ntau ntau xim kob los mus sib xyaws no ces yuav ua rau uas nim no muaj kev sib cuam tshuam rau cov seem cua hauv lub vaj lub tsev. Dhau ntawm cov khoom uas peb yuav los thiab peb npaj los rau peb lub vaj lub tsev ntawd yog yus tus kheej. Nco ntsoov hais tias peb txhais khau uas lub sij hawm thaum peb tawm mus sab nraud peb yuav mus tsuj av, peb yuav mus ua laj kam hauj lwm, yuav mus liaj mus teb, yuav mus taj laj, yuav mus khiav kev lag luam, ces peb twb tsis paub hais tias thaj tsam chaw thaj av uas yus mus tsuj ntawd ne nws puas huv. Tsam ib pliag koj mus tsuj mus rau tej qhov chaw uas luag tua tsiaj, luag muaj kev sib cav sib ceg, zoo li tim tsev kho mob los mus rau tim xam uas nim no court house ntawd los mus rau tim nim no tej taj laj tej chaw tsam muaj neeg sib cav sib ceg lauj, tsam twb muaj tej neeg uas nim no ua li kuv niaj zaus hais, koj mus hauv taj laj hauv tsam twb muaj tej tug neeg uas lawv twb npau npau taws, es koj mus tsuj tau lawv tus hneev taw ces zoo nkaus li koj mus nqus tau, txais tau lawv cov seem cua uas thaum lawv mus dhau es koj ho mus tsuj lawv tus hneev taw ntawd, ces nws los ntawm peb sab khau uas peb tsuj ntawd. Es nco ntsoov hais tias peb txawm mus rau tej thaj tsam chaw zoo li ntawd yus ho mus, yus paub hais tias kuv mus hnub no kuv mus ua hauj lwm rau thaj tsam chaw no, ua ntej yus yuav los rau hauv yus lub tsheb, yus yuav tau nim no muab yus txhais khau ntawd tsuj ob peb lwm thiab ntuas kom cov seem cua uas tsis zoo uas nyob rau ntawm yus txhais qab xib khau ntawd kom nws yaj thiab xam mus. Nco ntsoov hais tias peb yuav mus laj kam hauj lwm mus nruab liaj nruab teb ib qhov chaw twg, ua ntej yus yuav los tsev yuav tsum muab cov seem cua ntawd tso rau tom teb, tom uas laj kam hauj lwm, txhob muab nqa nrog yus los mus tsev. Yam yus nqa ces yog tej ntsuj qoob ntsuj loo, plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo uas yuav nqa los mus rau yus xwb. Tab sis mas tej yam uas yus tsis yuav ces yus muab tso twj ywm rau sab nraud es txhob nqa los mus rau yus lub vaj lub tsev. Ntxiv no mus, nws kuj yog los ntawm yus tus kheej. Yus tus kheej yog los ntawm yus lub ncauj, los ntawm yus lub qhov muag pom, los ntawm yus lub pob ntseg hnov, los ntawm yus sab tes uas seb yus mus kov yam khoom zoo li cas. Qhia tau hais tias txhua txhua lub sij hawm Koj saib news, saib xov xwm, saib YouTube, hauv Facebook, hauv TikTok, qhov twg los xij, tej yam uas koj saib ntawd, muaj tej tug siab me ces thaum nws saib ntawd nws twb ntshai, ces thaum nws ntshai ntawd ces cuam tshuam los mus rau nim no nws tus ntsuj plig. Muaj tej yam ces nws ho tsis ntshai tiam sis nws muab khaws coj los mus xav rau hauv nws lub hlwb, lub laj lim tswv yim. Tsis tas li ntawd, muaj tej yam uas nws mus tom tej, tej yam khoom uas luag kov nws cia li mus nrog luag kov, tsam tej yam khoom nws twb muaj tej yam seem cua tsis zoo lossis lwm tus twb xub los mus tuav ua ntej ntawd nws ho mus tuav no ces nws nqus tau ntawm nws sab tes ntawd los. Peb lub ncauj uas peb nrog lwm leej lwm tus hais lus, yog hais tias lwm tus tib neeg hais lus tsis zoo, hais lus ntsim txob li kuv niaj zaus hais ntawd, yus tsis tas yuav teb. Yog koj mus teb, koj mus nrog lawv sib cav ces zoo nkaus li koj twb txais tau lawv cov seem cua ntawd los ntawm koj lub ncauj ntawd los mus rau koj lub cev, rau koj tus kheej. Tsis tas li ntawd, tej lub suab hauv YouTube, hauv Facebook los ib tug neeg twg tham tej ntawd, yus tsis xav hnov ces yus tsis tas yuav mus nyob rau thaj chaw ntawd kom yus hnov. Yog yus hnov lawm nws yuav nkag rau yus lub laj lim tswv yim, yuav muab ua kev xav. Yus txawm los hauv vaj hauv tsev los nws zoo nkaus li yeej ib co seem cua, nws yeej los mus cuam tshuam los mus paug rau yus lub vaj lub tsev, yus lub txaj lub chaw pw, yuav ua rau pw tsis tsaug zog, yuav ua rau muaj kev xav, yuav ua rau cov seem cua ntawd yuav los mus tawm tsam rau tus kheej kom nyuaj siab, muaj kev tsis sib haum nrog rau tsev neeg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, kuv muab tham ntau me ntsis lawm tiam sis mas nco ntsoov hais tias peb nyob rau thaj tsam zoo, tus neeg coj zoo, peb nrog rau yam zoo kaj huv kaj siab ces peb lub neej yeej kaj huv kaj siab mus li ntawd. Tus neeg twg nws lub ncauj hais lus tsis tshua zoo, nws yeej nyiam mloog yam tsis tshua zoo los ntawm lwm leej lwm tus, nws yeej qhib pom, saib YouTube, Facebook los nws yeej xav pom yam tsis zoo xwb no ces yam ntawd yeej muaj ntsis los mus cuam tshuam rau nws lub cuab yim neej. Es hnub no mus tom ntej, yuav kom yus kaj siab, yuav kom yus lub neej tsis txhob muaj kev cov nyom lossis kev tej yam cuam tshuam rau yus tsev neeg. Yus nyob li qhov yus nyob tau, yus tsis tsim kev kub ntxhov rau yus tsev neeg, rau yus tus kheej thiab rau lwm tus. Yus tsis tas yuav mus saib tej yam sab nraud uas nws tsis tseem ceeb rau yus, tiam sis yus mus saib, yus mus khaws yam zoo los mus txhawb rau yus xwb, txhob mus khaws yam tsis zoo los mus nqus yus lub zog, nqus cov seem cua zoo, yus txoj kev kaj siab ntawm yus tus kheej thiab yus tsev neeg. Es kom yus me ntsuj duab ntsuj plig, lub cev yaj ceeb, laj lim tswv yim, yus lub vaj lub tsev thiaj nyob tau kaj siab. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nej los mus koom rau lub vaj kaj siab. Kuv tsuas los mus tham li kuv kev tshawb fawb kev kawm, li kuv ntseeg, li kuv xav thiab li kuv paub. Tus twb paub tshaj tsis nyiam tsis ntseeg los txhob lam sau ntawv tsis zoo. Peb ntseeg li cas peb hais li cas peb tau li ntawd. Kom Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv kav peb lub siab, Vaj Kaj Siab nyob nrog nraim rau peb txhua tus hnub no mus los yog tom ntej. Nyob zoo rau ib tsoom sawv daws.